Эдер стилист, парикмахер, бири деляхтер бүтүн дойдутагы курактарыгар сетихиленнен. Санкт-Петербург коракка ытыллар Невские берега стилисттер, парикмахердер курактары бири деляхтер тахамнарын көрүүгө бир бастың түһүлгенен болар. Быйылгы курактыгыга үйһә билүттен Майя Ушницкая кыттан үрдүк көрдөрүленнен. Александра Григорьева капсир. Сылын ақсан народтар иккерділерге рытылар Невские бригадия нандойдуга биллер, стилистер, визажистер, парикмахердер күрақтарыгар, саха сиренатыттан үс маастар икки саан кыттача баран кытыннылар. Олар истеригер үһә билулуғын гәддик нәһелегеттен, улуус бир бастың әдер кескелләх парикмахера Майя Ушницкая кыттан бейтен сатабылын көрдөрдü. Модель боларга боллана хака кыргыттары көмөлөстүлө студенткалар Санкт-Петербург губернатор кыргыттар балары бит. Онтон бири землячка вот Константинова Настя ян коракы келен модель болон көмөлөстү, оны бир хатаскы валеди. Күрәккә Майя бәйте агыс түһүмә хакытты бутыттан сөктөр кыз обарһын оңоруга бехес месте. Оны күрәктәһи бир сүрүн түһүмәгәне бирческәнен сатабыллахта качысты балахта оңору көрүңәр. Жүлдүр сөбе биһире белен алан үһүс бөҗөттәх месте хатагыста. Римана Кентьевна денеме Россия чемпионката Миха Эльбахтик бу материалластан каян эмерчи эрдерчиен буманнык улхан конкурска кыттар белемнәвтер исүрәх биттән хамактал бинтердебин. Бу сыллата ытыллар народтар иккердиләреннәге Невская берега күрәккә атының муктар кыттары дахсәри сенедер парикмахер Майя Ушницкая сатабыллаган үлетен жакча баһалабыдан дакастата. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениеда үйһә билүү.